Lakhain Koratrok, Duarbakuri MSC constituency under Deithor Mini Stadium Field along Duarbakuri constituency versus Sulchenghenta constituency 4th Inter MSC football tournament kepathu pon. Bangso 4th Inter MSC football tournament kepathu along Aluhi Aman Pen Kachetong Dun Lake Nili Block Chairman Sonjoy Teron, Deithor Municipal Board Ward Commissioner Sikari Terang, Deithor Government ME School Assistant Teacher Jamin Terang, Kikangadong High School Principal Admin Langne, Anchor English School Principal Longki Bay, Basa Terang, Arong Asar, Sarsing Terang Penchenglok, Pinangan Kithigiding Atum Chitong Dunti. Lapen kepathu hinjong si thekser plutang te ok planta me io. Lapen akang tuyang deng anle pale dun thekser plutang te lason player ke job kilong je phanta chance do. Lasi team karbing long ke japona tum tami kepathu na thu karbi ove ki me tum ta kepathu na thu paprang dunang ji puma thapon si constituency tinta inter MEC football tournament kepathu bi pon replo. Lapen pining anke 4 nang deng mate inding pli an li atlo. Lasona hood project lo ni phain kora trokarni ta Deithor Mini Stadium Field along Duarbakuri constituency versus Sulchenghenta constituency team atum si pathu ponsi Duarbakuri player tum thek muchoda jok Sulchenghenta football team atum aphan goal ni thaponsi Duarbakuri constituency football team atum goal ni thapen chipahai ponlo. Bangso Indeng Pli Inter MSC football tournament kepathu ponalong kasa team atum pensi referee Mesen me at pensi Bangso 4th Inter MSC football tournament kepathu ingsamjin pen pathu pajut ponong loputa Deithor Langlangvong Sports Association DLSA Secretary Amoron Tiranga hin pen thanpong. Cardinal Autonomous Council pen kepathu pi pon 4th Inter MSC football tournament 2025-2026 of Harman nasuga conduct ponalong pinia bang nilitum Duarbakuri MSC constituency la pen Sulchenghenta MSC constituency kepathu along nilitum mesen pen nilitum pachun ponlong lo lahin abang phu phia tum stame wang pen pini kelang alir lo nang video na tum da do alang nitum aphan tame choro pajir lo la pen nilitum pini kepathu ajai meg along kachopha pon political party la pen sarkari gangbura la pen Deithor along arleng amung akesa ratum aphan kachopha teng pen alang nitum samina hitong du la solong nitum aluhi sar puaman pen Duarbakuri local MSC and parta am in charge Cardinal Autonomous Council akai Richard Tobi akai pansi nitum chopha pon iglo sitame alangli pini kaprek sigjit aside the kok pena joksi ilitum ame alangli dular Duarbakuri angkang along social along klemang phuma de party long klemang phulo nilip block along BLC chairman akai Sonjoy Teron aphansi alangli dular nang chitoy dunela alangli phansi ni tumpini iam ahin alar pen alangli phan aluhiaman pen nilitum pini deng ponsi pini kecheng meng kijudan mesen pen so kepathu nilitum pachun ponlong lo. News report Carbin Long Life.